want it facing down, or is this okay? Yeah.
O te mua I whataro whātu I le pa ia ma le malu o le tātou lotu ni tae au. Sua lau sua I le whawhengainga ma le whatua pa ia le au whainga ruenga. Ta māma tina mātua le mālosi o le tātou nuu I tupuranga a teine matama. E o lava I alo ma whanau o le kare sia mālo le soifua o maua, mālo le lagi maina. O whalo whātu fo I le pa ia o le au whaafonga mai lua au pega whailagi. Ta māma tina mātua mai se I lātou o lo whea gai pēa ma le kere o ngā ruenga ma whitai tuga I ai. Ia ai o maia. Se o tātou tāpua I atu I rumo le atua. Pauta, o le mea matua le lei ma le mātanga o fia lava. Te ano nofo whaatasi lava o uso. Ua tusa ma le swau u le lei I lunga o le olu, na tawheifo I le ava. O le ava lava a arona. Na tawheifo I le ua o na ofu, e tusa ma le sau I heramoni. Ua toto ifo I lunga o maunga o siona. Wana poroa I le rii, ia o I aila na wha manuia. O le ola la walea e wha babau. How very good and pleasant it is when kindred live together in unity. It is like the precious oil on the head, running down upon the beard, on the beard of Aaron, running down over the collar of his robe. It is like the dew of Hermon, which falls on the mountain of Zion, for there the Lord ordained his blessings of life forevermore. Si o tātou te talo. Le atua pa iae, o le atua lava labu fio o le babau e o lava I le wha babau. O le tamaia e tumu I le alofa fua, ma le alofa muti vale. Tā la pui o whai to toa o lo malu le nei tae ao.
Un fale le au whātua ma lo lotu, ki le loto o ngāta sitasi ma le whatu. E ofo ina atu le nei tāpua inga, e whai mauvi inga. A o le taulanga o le whaamanu, ma le whaaftai. E wha ne ina I pēa lau o fio le atua tasi. Pangala wa le alo mātou matai, o se tāpua inga whaifua lava le nei tāpua inga. Pe au noa, ma le fio mai o lo wanganga pa ia. Le ala leo le mātou mua I wala au le nei tae ao. E a fio mai e ala le mātanga ma lo wanganga pa ia. E to ia o mātou loto, mo mātou wanganga. Ina i o mātou langona lo māfuta mai mo I mātou I le mea nei. Mai uat wai le nei saudinga I le wha sili ina o lo lava vi inga e wha wabau. O le mātou te taro lea ma le mātou o lenga, e ala lava le swafa manu malo Jesu Keriso. Amen. O le viinga o le atua o Sauniga e le fai pese. O viinga o le atua.
Tusi whiwhia o nei tae au e tu sae mari whaaturanganga a re tātou tusi whai tau aso. Maua mai lea e whainga tuai, tusi alau Salamo, se lau tolu sifuru mari tolu. Whai upu mua e whaangata mai i le whai upu tolu. Our scripture reading this morning comes to us from the Old Testament, book of Psalm 133. We will read together verse 1 to verse 3 in the Psalm 1 translation. Tusi alau Salamo e se lau tolu sifuru mari tolu, tātou whaitau whaatasi mai le whai upu mua, e whaapau mai lo na toe whai upu. Whawha maia, i lea whionga pa ia lea tua, a maua, whaitau. Paulo le Ecclesia i Efeso. Ilono ta koe wha. Efeso ilono ta koe wha. Le a tātou whaitau pe la kua i mai le koe upu mōmua. E ia whaangata mai le koe upu ono. From the New Testament, Paul's epistle to the church in Ephesus, chapter 4. We will continue by reading responsibly from verse 1 to verse 6 in the Psalm 1 translation. Olinei, o au o ne wa nono tia o no reli. O te ai o yatu ia te o tou, ia o tou sa vali, ia tusa ma le wala au o wala wina ai o tou. Ia tau mawhaia e o tau na tau fi o le roto ngā tasi i la le anganga, i le noa tanga o le file mu. E tasi le alii, e tasi le whaatua tuanga, e tasi le papisoga. Ia whamanuia te le maile atua i la au tau whaafonga ma le tātou whaalongolongo i la nā whionga pa ia. Mai atu mautasi ia te ia ro na lava bi inga. Nei maa so lava e o i le whaavavau lava. A uma le tātou pese, ia ona so ai lea o le tala o le asia singa. Le whionga i ti a kono. Le a tātou toi vi ia le atua i le pese lua se rau lua sifuru. Lua se lau, lua se furu pese.
E leo ato toa le ngā luenga ti a kono. E wha malulu atu nisi o tātu ai ngā lotu e le i o atu e ai le asisinga. Ono o whainga tā, o le mau ase ftot ai ngā malungo ala o telefoni. Me le wha malulu atu ai, a o le talo le asisinga, o lo manuia le tātu ai ngā lotu le tai au. Lau sunga ta maa ngā luenga, marisina ngā luenga, sunga le tai, o se tala oto leo le asisinga le tai au. O lo manuia le tātu ai ngā lotu, mo lo ufalo al tele, maa lolo watu whaftai. Ia, ave ia lo whata ua e whai ma fufonga o le suga i le whawhengainga mariparitua maripa ia lasi o tātu e kāle sia. Mole atua i tele le ngāga whaafte i tele lau suga ri tai whono o lau whianga ri ti a kono. Ma la o tau waega o lo ngawha i le nei masina mole asia singa. Ma lo le tau atai whaaftai ngā lue ma le soifua o whoinatu mole atua ma lo pina ngalo. Ai o maia, o le a tātou maulalo atu numa o le atua e ala le tātou te talo. Tupopou ia o le viinga, o le whamanua ma le whaanetanga i la wufio le atua poto i toa tasi. Le atua le tamā le alo, ma le ngāga pa ia. Le atua e ifo ma to atuturi i ai mea umana e foina i lo lava mata i sau. Awa e ui ai lo maga walunga ma lo siri ese. Au le atua lava la wafio wa siri o na lata mai mo i mato. Whaliga ia o lo walofa le atua i le neita e ao. Ina un fai o na mori o mai lo lato soifua mar mato wola. Se o mato fui fatasi i le loto wa ngata sitasi. Ina se o mato sula ina le rofa tu noa la ufio le atua. Falia i lo lato soifua ta ua o ngā ina i tono a inga. I to tono maftanga. E o lava i lau whiau ma lau ngā ruenga. E o whamalo whasao le atua i lau pole tō ma lau pole whasoifua. E ne ua mātou ae li nei manu wauru. Wheroa iga fia ma lau lotu ma utangata whatuotua. O alo ma whanau i le tae au o sola. Ai tō manatu pea i le anganga oli ma le fia loloto. Whauta lava le atua e si mea i nā tele o lo walofa mo i mato. Le pōgi sāwa ma vai atu ma le malo longa. Au le nei fo i wasuru ia i mato i lo malo malama. E ui lava i le to ulu mai o wanga. O le pai mai fo i o le malulu i o mātou tino. La ngona pea le fia ma le ori. E vivi ma whaafetai ma whaamanu pea i lo suaka. O no mea siri o lo e whaia pea mo i mātou lau whanau. Whaafetai le atua i le ola ma le marose. Whaafetai au whaamirianga ma lo tamau ainga whasoa. O wala ese wa wala mai ai au whaamirianga ma au mea alofa. Ua tofu si ai i la tau mai mātou uma. Ai a lava le ola o foinatu ma lo la tau soifua walauina. E tau tu ai i lo finangalo i ala ua uma ona e tō fia ai i mātou uma tai tō tasi.
Whamalo whaaftai le atua. Tāla fia o le nei asi e singa i le nei tae ao. O nai ta māma tina mātua o whaafowina le soifua. Mai ngase tu mau o le tino. Tai nane i la tau o lo whaatautoria i tono o ai o ngase. Suinga malie o le ola. Ma le soifua. Whaalinga ia o le atua alofa. Le atua e le tu la whai. A o le atua e awai mai pea mo i mātou. I le taunga le muupo le solonga le leifo i o le soifuanga. Mātou te langona pea lo māwhana whana. E te whaamalo sia mauna ia pea lo mātou wola whātuatua. Whātupula ia pea o mātou langona fou. Ina i o mātou mawhai ai o na ngā lulue puno wai pea mo lau fio mo lau whingaro. Whaftai o lo manuia lo lotu. Nau au auna bale wharetua bale rofaro. Le pa ia o le kālesia i ta māma tina mātua. Le bārosi o le nuu i tūpuranga a teine matama e o lava i alo ma whanau. Nei nane lava i la tau o lo whaafoga mai lunga au penga ta whailangi. I la tau o lo tui mai pēa le muri panga ma tāpua ia le alo whaiwa lau e kālesia. Mou ta ngata lo lotu. A wā lava lo whinangalo le ali ie. Whaftai tele le atua. I lau pule whasoa. E nani lava au whioga pa ia. Le ngata ina mātou whaalongolongo i ai. Au awea ma awala e whaamanino mai ai pēa i le tangata lau whaortanga. Le atua le tu la whai au le atua e awai. Le atua e mauai i loto ngata stasi. Manatu e tasi. Whaafowina i pēa o mātou langona. Ina se i o mātou whaitau ma whaalongolongo. I le whaamanatu mai pēa ia te i mātou. Au noa lava malau fio le atua. Mātou te le maua lava le fianga lo loto o mātou tangata. Ka malo lava le atua i lo mafuta mai pēa mo i mātou. E ala i le mafutanga ma lo wangaga pa ia. I leo lo fisosoani pēa i o mātou langona mo mātou manatu. Tu mumusuina pēa o mātou tangata i mea ao na mātou whaia. O ala e ao pēa o na mātou sāwalia. Ina ia tangia e pēa le loto o ngata stasi. Atangia e pēa le tagata soifua o ofo ina atu mo lau fio mo lau finangata. Ai whaavai lunga o le alofa ma le ola whealofani. Le ola fitu whai. Le ola whe whaamangalo ai. A wāro lava alofa le atua. Na e mua i alofa mai ai mo i mato. E ala i le soifua o foi mai o Jesu te visu. Lo lavaru pele totasi. Na fia o mai. Ma milotino ma i mato. Whaamatuu mai i o mato tangata le tāua. Ma le au ngā o le ola mafuta. O le ola whealofani ma le nonofo whaatasi. Ala i o au whaamanianga le atua. Na whaamaite ai Jesu i lungo le sātau. I lona toi tū, manu malo ma whāto i lalo ai le tuunga mau ma le oti. A o le whailonga manino lea o le tangata whāto tua. Ua ta ele atoa le taritonunga ma le whaamoe moe i lau fio le atua i toa tasi. O le pongai ma le autu o le ola. Ma le ola atali. Tu mautasi pea i lau fio
le whamanu ma le whanetanga, nei maso uma e o e whawawau. Pangalawa lea le atua. Ke le nau o lo lofa whawawau i le tangata ma lau fuafuanga. Awa tele lava i da masto so sola ese ma lau fio. Tele lava i na mato whao malo i o viinga. Tele lava i na mato wola fe te nai. Fe vaeva iai, fe tuitu iai. Tele lava i na mato tautala i lo wolofa ma le ola ua ngata sitasi. Awa le tusa lea ma mionga mato te whaalia. Kaua lunga i le tele mea o mato maua mato finga i to tono whaalapo vitoga. To finga i to tono ainga e o ai lau fe au malau ngā ruenga. O mato le loa ai o nāru lo whātu. Mato le loa ai fo i o na ola fe whaaso ai. Le ali iero mato matai. Wale tu salava i mato malau fio. Wao i mato lava o le foto o le anga mase. Te le lava i na mato se maanga sala. I mea uma o mato whaia e o ai manatu lilo o mato loto. Wale mau ai se loto ngata stasi au se ola whearofani. Mato tau tino lava i o luma i le tae au. O i mato lava o se whanau o tumu i se se male ansala. Ma wale ia se tase o mato e tonu mato toa. Dofu lava i mato, mo mato, vai vainga whaatangata. E o ai o mato tau finga. E o lava i lo lato soifua valauina. Ua mato se lava i o luma leri ie. Ao le matou tangi lea i lau fio le nei tae ao. Sila alofa mai a lau fio lo matou matai. Matalia mai la matou i fonga. Alofa ma wha ngalo mai i matou uma. Me uma lava o matou whale tonu ai. Me uma o matou se maanga sala iai. Alofa lo matou o tua. Soroia e sea i matou e ale le tino ma le toto pa ia o Yesu ke viso lo matou paola. Ia e whaia se loto mau. Whaafuina o matou loto mo matou nganga. Ina ia fou pea lo matou whaalolongo i lau fio ma lo whaali mai. Ia leri i ero matou o tua. O ai ea a matou suru whai ai. O lo soifua oe o le atua pule ao i mea uma. E o ai le soifua ma le ola o le tangata. Ma le matango fie o lau fuafua. Matou talo lava i le neita e ao. E alofa tala mai a whai tuto o le langi. Ai toto whai fuane. Lou manuia ma lou tamao ainga. Whaasoa i lunga o lou ainga lotu le nei tae au. Whamanuia lau pio i lau au auna. Ma le wharetua ma le no whaalo. Maua le ola ma le manuia. Maua le soifua ma losi. Le ngata i le tino o le mawhau ma le nganga. Ai a lava le soifua tautua ai lau whiau ma lau ngā ruenga. Anga le lei lau pio le atua. Māmatina mā atua o le nei e ka le sia. I la tou a roa le soifua tautua i lau tala le lei. Tai dane lavo te tausiga o aiga ma le fautua ina o whanau. Ia whape nao na iai au whamrianga i le ola. Ma le balosi.
whaabaduia lau fia o le atua, i le au te lega o lau e ka le sia. Mai se o mafutanga taitasi, se i o lava i alo ma whanau. Maua le soifua lau le lei, maua manatu malangona fou, tai dane lava lau tausiga mau whaabariaka. Bana tua pea ma le alofa. I la tau o le mawhaiona a mātou a wai whatasi le nei tāpo inga. Ono fua tau i se au mga aluega. Dei nane nei ta māma tina mātua o lo whatau tolia o lātou ngā se gase i tua o aiga po o totonu fo i o wharebai. Bai se i lātou o lo o maua i whaanoa noanga. Ia tuli loa ina i lātou uba i lau while mu. Malo manuia e whaavavau le atua. Mara tua ma le rofa. Ta ma whanau o le nei e ka le sia o le nei malo. I lātou o ofo i rātu le soifua e tau tua ai i lau whinangalo. I le tala ina o lau tala le lei tu vanu e fia o le nei lalolagi. E nane tama whanau o le nei e ka le sia, ma le nei aturu u ofo i nātu le soifua. A wā lava le file mu. Ia iai au whaaburiaga le ali ia. Mātou te talo lava le atua. Le mātou sāwari ka ubi o le nei tau sāga. Tari toru lava le badatu e le atele lava futia e whea gai pēa ma lau e ka le sea. Kere foi whawhita auli o le ala. E ono whaapopole nai le mawhau whau. Ma whaamatau nai le ola tautua ma le soifua tau au gai. O mātou te talo lava ma wāla au i lau lava alofa tu no tele Iesu. Tai lau fio i le whaigā malanga lau e kare sia. Ia wholau i manu i le whaamoe moe o tasi. Ida i o mātou tau atu i le ola e whaamavau. Tere lava mea manatu ma mawhau whau i ai le loto. Ia e tarutonu fo i le manatu le atua. Ua loa o le sila fia o mātou mana tungalino. O mātou wāla au lava i le awa ma le mingao. Ta lia mai ala ia e ala i lou lava alofa fua o lou alofa muti vale. A o mātou tāru sanga ia. Whātasi ai ma mana o lilo o i lota ma finangalo o lau whanau whātuatua li nei tae au. Ono Iesu o mātou gole ma vala au tuai. Amen. O le a tātou toi pese atu i le atua i le pese onos, se lau onos lima. Se lau onos lima le pese o le a tātou toi pese ai.
whaka mamalu le atua, tō tasi pa ia. Le atua le ta maa le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Le a mawale, matua le la unga le tusi le ana tātou whaalongolongo iai le whainga tuai. Tusi alau Salamo, se lau tolu se fulma de tolu. Aua whaunga ina, rona o te lenga. Foi mua lua ma te tolu. E whai lea ma tātou matua. Whaafonga o le auto e whaitawina. Whauta, o le mea matua le lei ma le mata ngofia lava. Pe anu nofo whaatasi lava uso. O tusa ma le suau u le lei i lunga o le ulu. Na tafe ifo i le ava o le ava lava a rona. Na tafe ifo i le ua o na ofu. E tusa ma le sau i heramoni, ua toto ifo i lunga o maunga o siona. A wana poroa i le lii, ia o iai i lana wha manuia. O le ola lava lea e wha babau. O le wawa manatu e tusa e ma le whatulanganga a le tātou tusi whaita waso e ni tai ao. O lo whauta talaina. O Lotogatasi e motu lea. Our theme this morning with the topic that goes, unity is. O na manatu le, o le awhai si da suiga la ititia e le tātou manatu au tū. E whaapea la, o le Lotogatasi e totonu eseesega. Lotogatasi e totonu eseesega. Unity within diversity. Unity within diversity. O le Salamo lea se lau tolu se fulmare tolu. Le si a lea Salamo pe to siri na pupu. E le ia isi Salamo e pupu. Pe o le Salamo e se lau se fulmare fitu. E nao le lua fua iu. E ui le pupu. E ui le pupu. A o le fe au pito siri o le taua. Leo lo o awhi mai e tonu le tu noa ma le ofo gia o le atua. Leo ta pua iai le tagata Israel. Whamai lau poto o le tu spai o Salamo lea le tu sia i ta vita. Ao lea foi Salamo. E tele na langi ina ele au Israel. Po o ila tau o lo fai malanga mai i tu e fia o le malo Israelu. E anga i atu Yerusalema i tā puainga. I aso whaapitoa. A tātou sila lava iai. I le amatanga o le Salamo. E lua vaenga te tele an nao lo vai ai. Tātou te o iai staimi. A sila iai le whai upu mua. E amata ai le upu ofo. Whauta. Rona winga o se whawhangu. A o se whatei. E le o le tei fuere le tei mai o lai moe. Pe tei mai o lai tiro i lau telefoni. A o se whawhangu e whaalia ai le maa ofa o le tangata whatuatua i le sili ese ma le rofa o le atua. Whauta. So o mai le a ma le upu o le bea matua le lei.
O le whaongaina le whaonga e tāwita le upu lea matuale le. E le esea ma le whaongaina le whaonga e le tusi o kenese i le tala o le fuafuanga. Ina o fuafua e le atua le langi ma le langi. O le aso, ma le aso, ma le aso. E uma e le fuafuanga o le aso, o na whai u lea whamai, ua sila atu le atua, ua le lei. Whaata pupula o le fuafuanga ua ato toa. A o le fina ngalo le atua, o mo i la tou. E loto ngata stasi, ma ngā lulu e whatasi. Suso o mai ele ea ma le upu mātango fie. Wale lei ma le mātango fie lava, pe ano nofo whatasi osu. Le upu mātango fie, whaino whamatalaina. O le loto ua whaamaliaina. O le nganga o le tangata ua whaamaliaina. I le whaasoa ma le pule a le atua i lona soifua, ma le ola i aso uma. Le atua i le tula whai, a o le atua o lo o awai. Po le ala le whaingata, po le ala le whaingo fia o le soifuanga, o lo soifua ai le Israelu. Whamai le whai Salamo e ui, i le ese o mea no nofo, mau mauai, ese tupuanga, ese bea o lo tutupu lo lato soifua, e o ai to finga. I vaenga ese fulu mare lua o i tu aingo Israelu. Aua mawhai e tangata o le atua, ona fusia i loto ngata stasi. Ma whaafoi le taulanga o le whaafutai. Tātou o mana ia vaenga se tele e lua. Le maua i le whaiupu e lua. O mai wa tusa ma le suau u le lei lunga o le ulu. Wa tafe ifo i le ava, o le avalava a rona. Na tafe ifo i le ua o nofu. Suau. Mo le whainga tuwai lava ia ma le whaonga ina o le upu suau. O le suau o le whai loga lea o le whau unga siria le atua. Matau mai o a rona o le osi tauranga mua lava lea na whaapa iaina ma whaawina e le atua. Ina o walawina lo na uso o Mose. Ka mai a Mose i le atua o aiau o te lei lua tautala. Le ana whai ia, le li alo mai alona. Le ala le nā lai na whauina. A o le isi fo i lea whailonga. Tātou te loa manino ai. Ta ngata ua tuu ese ina. Mō le wala au paia i le whina ngalo le atua. Le ata atoa artu se kenese. E mai ruma ia Mose. A o le tangata le whea ngai ma le atua. Alona. Langa o lona matu pala le nā. A o lona tiu te tau ave. Le vāwhia ngai ai o le atua maona tangata. Salala i le whapea ifo o le whai Salamo. Ua tusa ma le swau u le lei lunga o le ulu. Ua tafe ifo i le ava. O le ava lava a rona. Whai longa o le manuia. Whai longa o whaamanianga ua sa saa mai. Ua le ngata i le whau unga pa ia le atua. A o le whau unga o loo sau ai ma whaamanianga. Whaamanianga o le tagata ua ofo atua le soifua. Mō le atua ma lona finangano. Tangata i le sonunguli ngofie.
tangata i le fiungo fie. A o le tangata uofo ato toa, lo naula, mō le atua. Le rai whatu sai e tabita, a o le whai Salamo. Le loto ngata sistasi, o tangata o le atua, male anga i atu i Eseroma. Le o ngā totonunga le mula ea o le soifua whātotua o tangata o le atua. Sexualization of worship. I Eseroma. Ta tonu ai i la tau i le whengetu ai o iolo ta oto ai le awhi o anga o le atua. Lua. Ua tusa ma le sau i Heromoni. Ua toto ifo i lunga o maunga, o Siona. Wana puroai le lii, ia o iai lana whaamanuia. O le ola lava lea e whaamavau. Mō le maramalaama a re tātou nuu, o le maua o Heromoni e tūsai, ma sai ringa le au pupoto, whamai ala tau o le si lava lea maua pito siria na o na maua lunga. I totonu lava o Israelu. E ova ma le fitu afe lima se naulo na maua lunga. A o lai na langi le lei. E mawhai o i loa ai le kiona i ona tumu maunga. Lea lai whātusa e ai e tāwita. Le sau mai Heromoni. A wā o vai maunga o le maunga o Heromoni. Le ta o to aisi ona. E mātu tū ona lau ele. A o le sau le ta le noa ai le whai Salamo. E pa u mai i le maunga o Heromoni. E whaasu ai le lau ele mātu tū. Ina ia lau ola, mea uma o i lango. A o le whailunga a toala e o le ola fou. Le ola e whaafo wina pea. Le ola o ngā lala, ma manatu pea i le lofa le atua i aso ma. O le saula, i le manatu o le whai Salamo, o le ola. O le ola ua whaafuina. A o le ata manino o le alofa o le atua i le tu la whai. Le atua e awai. Le atua la ea. Le whai mai ai i ale whai Salamo. Wana polo ai. Ia o iai lana whaamanuia. Ua ne ingatai iurumatai tai o le kalesia. Ua ne ingatai iurumatai tai o aiga. Po o mafutanga. Po o lana e kalesia. Aia pa iatu. Ia o atu lana whaamurianga. Ia i lato uma o e ua tali tonu ma whaatu o tua. O lea tua lava. O lea tua lava. O le pongai ma le autu. O le ola ma le soifua manuia o ntangata. Tā ua la Lotogatasi. Le ta e tā ua e tātou autu. E tā ua le ngā lulu e whatasi. E tā ua le alolo whai. Le whāso ai. Se whamangaro ai. E tā ua. E sa. Langa o le mai le whai Salamo e atangi ai nā le atua. E paulava lea. O le ala e awala mai ai lona manuia. Paulava lea o le ala e tafe mai ai le sau. Ma whaasusu ai a nganga o matutu. Wa ngā lala i le fiola. O le ola ngā tastasi.
Loto wa tu whātu sia. Mō le atua marona vi. Aro Lotogatasi la ea le tau taraia. Ia Paulo lan tusi le kalesia Efeso. Wa o tangata ia tanu no ia ia pau. O tangata mai i ma o e pe ia le tātou e kalesia. Eser me te no pia iai, eser me o te no fuai. Eser me tau te alalai, eser me la tau te o mai iai. Aia, whaavanoa lo taimi. Whaavanoa lo taimi. Le nei lawa aso e tasi. He o tātou o mai. He o tātou wao whanga poto poto. Ma se o tātou whaafo i le vi inga. O le whaamanu ma le whaanetanga. E le atua poto e tau tasi. Wana le se noa le atua. Tātou te le manuia. Le ala ina tau tala Paulo. Le ala ina tau tala o ina whaamanatu e Paulo i le kalesia e Efeso. E ui o le kalesia o leo mautu. A o le whaamanatu ai le uma pea lona taua. Loto ngata stasi. Ia o tau sāwa vani. I le ala fua ua uma o na whaata oto i le te viso toi tū. Sāwa vani la whawhia. Loto maulalo. O le anga manu. O le whaabanga lai. Ma le ola whaarafai. Ma ia fusia i tātou uma. I le ola ua whaapaia ina mō le atua. Whaamanatu le āpau. A o le whiau taulongo longo a le apostolo. Ina i o tātou tūtū mau. Wai le mawhai o na ora se ka le sia e o ai tono ainga. I le mawhai o na mau popo. Ma mau tū ainga. Pe a ola fe tui tui ai. Ola fe vai vai ai. Ola fe tenga ai. Le kalesia. O lea le whaamanatu. Mo i tātou uma. E au ngā molo soifua ta ua o ngaina. E au ngā fo i molo tātou wola tau mawhai mo le atua molo na whinangalo. In the book of Psalm, it is believed not only written by David, but it's a psalm sung by the Israelites every time pilgrims travel from four corners of Israel on their way to Jerusalem for a service, for festivals. Also in the book of Psalm 133, two main emphases are in there. One is the anointing oil. The second one is dew, or the south. But before we get there, let me try to emphasize the word at the very beginning of verse 1. Fauta. A different translation in English. The closest translation I can ever think of is behold. Fauta. It brings in mind that there is a very important message that needs to be heard. Exclamation mark. Behold. Why? Behold. Marvelous of God. The God who will never deny you or me. The God who will ever, forever be with you. In good times and in bad times.
Next to it is the word good. Connotates the creation story recorded in the book of Genesis. After every creation, at the very bottom, it says, and God looked at it, and it was good. Simplify the wholeness, or the holy of holy. The miraculous and the marvelous of our God. The God who has created, the God who has renewed your strength, body, mind, and soul, day in, day out. Now, the two main emphases in the book of Psalm is the anointing. Anointing in the Old Testament signify someone who has been separated aside for God's calling. And the mention of Aaron as the first high priest anointed by God as a mouthpiece, a connection between God and his people. And the oil running down from his head to his beard upon the collar of his robe, simply signifying God's everlasting blessings. So anointing is a blessing, and it's also a calling with a blessing, a calling to those who only truly have given their lives for the service for God. Psalm talks about Mount Hermon and its dew. It's a clear message of blessings. Mount Hermon is known to be one of the tallest mountains in Israel, over 7,500 height above sea level. And it's recalled by many scholars and many scientists that a very clear day, you can actually see snow on top of this mountain. Very dry land down at the bottom, and yet you see snow at the very top. And it's dew that runs over or runs down. It's a sign of blessing from God. So the whole Psalm 133, it is a call. And it's also a blessing for those who truly have given their lives in the service of God. Those who are willing to put aside their differences for one common cause and one focus only, to serve God and God only. Unity. Despite of the differences, despite of the different places, different homes, different status in life, yet they have found this one common cause to come together and travel as pilgrims to Jerusalem to praise God for the belief that only Him, only God Himself, will they receive blessing forevermore.
Ia e tau tala ai, au au poloa i le tua i o iai le na whaamanuia. But this is also the emphasis that the Apostle Paul is trying to emphasize to the church in Ephesus, the church leaders, those who have different status, those who are not only Jews but even Gentiles. There's even a mention of a slave who ran away from his slave owner and yet converted himself to becoming Christian, becoming a servant of God. Paul is trying to emphasize unity within the church. And the only way that will come clear to every single member is through humility, kindness, forgiveness, and above all, love one another. For it is the love of God that binds us, that unites us, that unifies every single believer. It doesn't matter where you came from or what status of life you are in. It is that only love of God that unites us to become one, to love one another, show kindness, show forgiveness. And it's only through that will we ever experience the ever-flowing blessings of God upon his people. Children, a good example of unity, not only the psalmist or even the Apostle Paul is talking about, unity within diversity. The greatest example is the Super Bowl. Remember when Seattle won the Super Bowl? Do you know why? Why? Can any of you youth answer that? Huh? Because of what? Sorry, I only have one ear. The other one is gone. Teamwork. Together. See, any football team, it doesn't matter if it's football, volleyball, baseball, doesn't matter. Every single team strives to success and to win. Yet, if there's no teamwork, what would happen? Everything will fall apart. Teamwork is very, very important. Unity is very, very crucial in our life, even within our church. Doesn't matter maftanga china, tor pulo malos fa maupopu. Le maftanga tama, to chichia oye. Le autor vou mala o ngā sā. Le ka le sia i o nā o te lenga atoa. Mai e, mātua se i o lava I se au pito I chichi. Ua wha mālo wha aftai ngā rurue. Pau lava o le nei.
O le whamalo si au o le tātou whe au o le nei tae au. Loto ngā tasitasi. E totonu o eseesega. E oi le ese o me tau te nopi ai ai. Ma tau pāpā au ai. Mali ma mao le meo te nofu ai. Whatai. O lea tua lawana tai. I lauso i fua mala uola. Wāfua ai o na tātou o mai i nei Jerusalema. Le malai o taliti ngā. Se o tātou whafo i fua. Le vi inga o le whamanu i le atua. A wai moni. Ana le se anoa le atua mai tātou. Pope nei. Ua maua i tātou i whanoa noanga. Whamaro si awa le whairaunga ni neita e ao, Daly City, le awa amata lau Sabaringa. O le lona lua ai le nei o masina o le neita usanga. Le awa amata o na tātā o apfoe. O lau tua lalo, whai le mu. Upo lo matua o le matou nuu, whai la mu. A wale topi topea. A ia wha moe, ma ia wha lango le taita inga siria le nganga o le atua. E mauai e tātou le tele o ana wha amilianga. Aisea, langa la uporo ai le atua, ia o iai la na wha amanuia. Jason, would you please? Tasi le roto. Tasi le fata. Manuia la whaafonga le kalesia. Manuia tupulanga talvou. E suafa o ke viso. Amen. Oh,
Thank you. O le a tātou valus furu malelima. Vinga le tua le pese serau valus furu malelima.
ia tauranga lau whanau. Ia atu ia o tau, mare matuia whaavaru o le atua. Le alofa sirisi esa o Yesu Kiriso, romatu whaua. Ile marmatanga le mosia mare angana o le atua. Ia ilunga lea o kauma, mare la rangi atua na ia whaia. Nei se ia o i le whaavaru, whaavaru. Amen. Mai a ona, pai maa alu tatu ana sa